ษาไทยนกอินทรีไหม falcon ไม่ใช่สิโอเค tell me นะว่า falcon คืออะไรภาษาไทย and fiery breath นะคะ breath ก็คือ fiery breath ก็คือเป็นไงลมปากเป็นสีไม่ใช่เป็นสีเป็นไฟfalcon เป็นเหยี่ยวขอบคุณค่ะคุณเบอร์ดี้คุณสยาม miracle thank you its glowing eyes peer through the cracks of the tower he would say in that low smooth voice of his its wings go whoosh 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 smooth voiceได้นะ most people in town were too scared to go out to the castle sorry but sometimes Paul and Jared would sneak up there but even better than his stories even better well you s จะออก better like เป็น D นะคะแต่ว่าถ้าเป็น UK ก็จะเป็น better so even better than his stories Mr. Leon made Paul feel safe no matter what was happening outside their school ไม่ใช่ school แล้วก็ไม่ใช่ go to schoolมันไม่วอลแหวนขนาดนั้นมันจะมีความลอลิงม้วนลิ้น school okay that day in the park Paul was about to call out to Mr. Leon but suddenly เห็นไหม suddenly ไม่เอา suddenly Mr. Leon's broke into a run and two Nazi soldiers came chasing after him พี่แอนสวัสดีค่ะวันนี้คุณจัสพักเล่มสีส้ม วันนี้มาอ่านอันนี้ให้ฟัง The New York Times best-selling series I Survived hey ไม่ได้ว่ะ ตีมนี้อ่านกับเพลงที่ร้องนี่ ขอโทษที let me Terry I will have to I'm gonna stitch that not stitch I'm gonna reply that with a video because that actually educational but come on man แป๊บนึงนะคะฉันโอเคโทษทีมาขอบคุณค่ะทุกคนอย่าลืมกดหน้าจอนะแท็บให้หน่อยนะบริหารข้อมือข้อนิ้วโป้งขอบคุณค่ะเหลืออีก5ดอกใครมีส่งให้ได้นะจะได้ครบแล้วสวัสดีขอบคุณค่ะเสียง2นะเสียง2มาก so Paul closed his eyes, trying to stop the nightmare memory. เห็นปะไม่ memory memory. The 3 gunshots, the sight of Mr. Leon falling to the ground, and then rolling into the river. ใคร ตัว R ใครยังไม่ชัดคะมาตรงนี้เลยค่ะ rolling into the river พูดสิ rolling into the riverเสียง R นะ three Paul had watched as his teacher's body sank down. Even now, he couldn't believe that Mr. Leon was gone. คำว่า someone was gone ในที่นี้จะหมายความว่าจากไปแล้วนะคะหายไปก็ได้แต่ว่าในกรณีนี้คือเสียไปแล้วนั่นเอง gone he's gone อย่างเงี้ยเวลาเราดูหนังก็จะเจอบ่อยๆใช่ไหมเวลามันมีฉากแบบบู๊ตีกันไม่ใช่ตีกันสิยิงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเพื่อนคนนึงเดินยิงเพื่อนอีกคนเดินเข้าไปแล้วบอก oh my god he's gone ก็หมายความว่าเขาไปแล้วนั่นเองโอเค Paul stabbed the dirt with the stick again.He remembered how the Nazi closed down the school after that. They said Mr. Leon was a traitor, a criminal, and a spy.
traitor criminal and a spy traitor คือคนกบฏนะคะคนที่หักหลัง criminal คือพวกอาชญากร spy ก็คือสายลับเนาะ but as it turned out Mr. Leon was a hero what nobody had known before Mr. Leon's murder was that he belonged to a secret group called the Resistance belonged resistance ไม่พูด resistant ตัว s ตัวอันนี้ไม่ออกนะ resistance called murder it was a small army but not with soldiers its members were regular people writers shopkeepers farmers doctors and teachers they stole Nazi secrets for the Allies โอเคความรู้สงครามโลกครั้งที่สองนะนาซีคือเยอรมันญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมีภาษาไทยเขาเรียกเป็นกลุ่มทางเนี้ยส่วนคำว่า Allies ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็เป็นพวกอังกฤษพวกอเมริกันอะไรอีกอะใครอยู่ในนี้วะ France ไหม No that's not France I think so I'm not sure They blew up Nazi trains loaded with weapons and tanks. Weapons ไม่อ่าน weapons ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวมันก็อ่านว่า weapon ไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่นะคะ weapons loaded tanks It still shocked Paul that Mr. Leon had been in the resistance still shocked ก็คือยังตะลึงอยู่จริงเหรอนี่ It didn't matter now thoughเมื่อกี้ถ้ามี r จะอ่าน through นะต่างกันแค่ตัวนี้เลยค่ะถ้ามี r อ่าน through ถ้าไม่มี r อ่าน though ทำไมวะไม่รู้เหมือนกัน พี่แอนขอบคุณค่ะพี่แอนให้ดอกไม้มา1กูจะเรียกพี่แอนนะพี่แอนน่าจะเป็นเพื่อนไหมถ้าไม่เพื่อนก็อาจจะรุ่นน้องแต่เรียกพี่นะคะให้ความเคารพไปก่อน The resistance had been crushed in Le Croc ทำไมอ่าน Le Croc อะคะอันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะจริตฉันก็ต้องไปฝรั่งเศสนิดนึง Le Roc ไม่ได้ต้องเป็น Le Croc โอเค Cooling intro อุ้ยขอบคุณค่ะได้ดอกกุหลาบมาด้วย thank you คุณแป้งขอบคุณค่ะthank you guys so the resistance had been crushed in Le Croc and all over France that's what Paul had heard the Nazi had hunted the members down killed thousands of themคุณศักดิ์สรรคุณศักดิ์สรร สวัสดีค่ะ killed thousands of them and usually ไม่อ่าน usual เสียงสั่นอีกแล้วนะเพราะ s อยู่ระหว่างสระเห็นไหม usually the Nazi didn't just shoot them They tortured them first, so they would spill the names of others in their group. Tortured ทรมานนะคะถ้าเป็นครูเพนสีจะอ่านว่า torturate นะไม่ได้นะ ห้ามนะพี่คูลิ่งบอกว่ามาครั้งแรกครับติดตามแล้วครับขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะน่ารักกันทุกคน torturate ไม่ได้อย่านะจ๊ะ นี่ไงเล่นมากอ่านว่าอะไรวะเอาใหม่แป๊บนึง tortured ทรมาน they tortured them first so they would spill the names of others in their group ก็คือกลับมาจัดนู่นนี่นั่นก่อนใช่ไหมก่อนเพื่อที่จะได้เอาให้บังคับให้เขาเอาชื่อคนอื่นมาอีกอะไรอย่างนี้เนาะสมัยนั้นเนาะ grammar ยากไหมครับหมายถึงอะไรอะโคจิเธอหมายถึงเล่มนี้หรือเธอหมายถึงอะไรอะ ขอบริบทหน่อย so
Mr. Leon, people said, had been lucky he died quickly. Had been lucky he died quickly. โชคดีแล้วที่ตายเร็วว่างั้นPaul closed his eyes. Mr. Leon had risked เจออีกแล้ว cluster word รู้จักไหมคะจำได้ไหมคำว่า asked ฉันพูดไปแล้วใช่ไหมเธอต้องได้กันแล้วนะ asked โทบี้อะไรเนี่ยคึกมาจากไหนเวลาเราเจอคำพวกนี้นะคะโอเคเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวทุกคนงงคำว่า risk เสียงมันจะเสียงมันคือสกถูกไหม risk ทีนี้พอใส่ ed เข้าไปเสียงมันจะต้องเป็น t risked แต่ cluster คำก็คือมันมีมากกว่า1ตัวมันมีทั้งสึกมันมีทั้งคึมันมีทั้งถึกอ่านปกติได้ไหมมันอ่านไม่ได้เลย risked กว่าจะพูดจบตัดตัวตรงกลางออก wrist โอเคนี่คือ cluster ฝึกนะ wrist ไม่ risked Leon had risked his life fighting for something important couldn't Paul at least trying a little harder to get a present for Maman he couldn't give up so easily.He couldn't give up so easily S อยู่ระหว่างสระเป็นอะไรอีกล่ะคะตัว Z นะออกเสียง Z นี่ได้สาระนะเธอBack at Boris' table Paul set the ball down once again เห็นไหมตัว N มันจะมีเสียงอยู่ข้างหลังไม่พูดว่าดาวแบบดอเด็กสระอาวอแหวนเสียงนั้นจะเป็นเสียงดาวไม่มี n แต่ถ้ามี n มันจะต้อง down จริตต้องมานะเธอถ้าเธออยากเป๊ะไม่ได้นะพูดสักพักก็จะเริ่มแบบขยับคอ เริ่มพูดแบบso I told you นะคะ Boris said his lips closing in a tight line.Nobody wants that ball. Take it home. เห็นไหม home ก็อันนี้คือฝึกพูดนะเวลาเธอไปพูดจริงๆก็ I wanna go home ก็ไม่ต้อง อันนี้คือฝึกออกเสียงพูดจริงๆเธอก็แบบ I wanna go home ก็ได้อยู่Paul felt a lump forming in his throat. Formingนี่คนไทยมีปัญหาเรื่องนี้เยอะด้วยเสียง r อยู่ข้างหลังสระไม่ใช่ from อันนั้นคือเสียงควบกล้ำใช่ไหมถ้า f กับ r อยู่ด้วยกันแล้วเป็น o อันนั้นถึงจะอ่านว่า from แต่อันนี้ตัว r มันอยู่ข้างหลังสระเพราะฉะนั้นมันจะไม่ไปอยู่กับ f มันจะอยู่ข้างหลัง forming in his throat โอเคพูดแบบนั้นไปแล้วโทบี้เขาก็คงจะแบบโอเคได้ please นะคะ please เห็นไหมสระควบกล้ำ please it's my mother's birthday he said struggling to keep his voice steady voice steady struggling to keep his voice steady หมายความว่าเขาน้ำเสียงเขาสั่นแล้วsteady คือนิ่งๆมั่นคงเป็นหลักอะไรอย่างงี้ก็ได้นะพอนี้ voice steady ก็เลยหมายความว่าเสียงมันไม่ได้แล้วไงเสียงมันไม่มั่นคงละเสียงมันเริ่มแบบสั่นละ I need the money so I can get her a gift gift ใส่ no อะไรคือ gift คะ no gift Without a word, Boris snatched the ball. He reached into his pocket and handed Paul 10 coins. คำนี้ก็สนุกดีนะ Terry บอกว่า I guess you're meaning alright or alright. Toby probably in like a hip hop phrase like yo what's up bro alright bro not with Terry I don't think so
I'm sorry. Okay, so snatched ก็คือการแย่งไปหยิบไปแบบเร็วๆใช่ไหมดึงไปsnatched reached เห็นไหมลงท้ายด้วย ch พอใส่ ed เข้าไปเสียงเป็น t นะคะ reached pocket and handed Paul 10 อันนี้อ่านว่า coins ไม่ใช่ corn ไม่ใช่ corn coins เหรียญนะคะขอบคุณค่ะพี่ทวีพลมาบอกว่า pocket and handed แล้วก็โอเค thank you Paul's heart leaped He smiled at Boris then took his coins and ran to the bakery the one all the Nazi officers went to ก็ไม่อ่าน bakery เห็นไหม bakery I know the one all the Nazi officers went to that's very informal which one is it which one Paul slapped his coins on the counter the pretty young shop girl Marie looked at him with surprise จริตฝรั่งเศส Marie ไม่ใช่ Marie นะคะ Marie looked at his with surprise 1 dozen okay what is this meddling มันเป็นอาหารฝรั่งเศสใช่ไหมอ่านออกเสียงว่าไงบอกที Mediterranean I don't know 1 dozen Madeleines please he said 5 minutes later Paul had 1 dozen cookies warm from the oven tucked into a little white box อยู่ข้างหลังต้องออกเสียง box all right ใช่ He walked from along the dirt road. He breathed in the sweet, buttery smell. Rode, walked, buttery. เห็นไหม buttery ไม่ buttery แล้วนะ buttery, smell. Breathe. ยากจังวะผ่านนะคำเนี้ย Maman had said she wouldn't be home until late tonight after Paul went to bed but the cookies นะคะ the cookies would stay fresh until then stay fresh until then ก็คือคุกกี้ก็ยังจะสดอยู่จนถึงตอนนั้นแหละ until then ก็คือกว่าจะถึงตอนนั้นอะไรอย่างนี้ Paul pictured Maman's smiling face when she took her first bite. Suddenly, the air filled with the ferocious roar of engines. Ferociousก็คือเสียงโอเคมันคือเสียงแบบเสียงดังมากๆอ่ะมันแบบroar คือ roar คำรามก็ได้นะคะแต่พอใส่กับ engine ก็คือเป็นเสียงเครื่องยนต์ไงเสียงเครื่องยนต์มันขึ้นน่ะเนาะ vroom Paul whipped around just as swarm of Nazi soldiers on motorcycles came zooming around the corner มาเร็วเลย came zooming ก็คือบึ่งมาเลยวุ้มเข้ามานะคะ They were heading right for him oh no heading right for him ก็คือมาหาที่เข้ามาหาเขานั่นแหละ Madeleine are small cakes like donuts or like cakes like donutsy ขอบคุณค่ะพี่เทอรี่นี่เห็นไหมเขามีรูปให้ดูด้วยนะจ๊ะนี่ยังอยู่ในกล่องน้องอุตส่าห์ไปหามา Chapter 4 okay Paul threw himself out of the way and smashed into the wall of thick, towering bushes that lined the road. Through
ฝึกเองคำเอง threw นะคะ threw himself out of the way and smashed into the wall of thick towering bushes that lined the road. He held his breath ก็คือกั้นหายใจ held his breath, okay? The soldiers zoomed by ไปแล้วนะ They were a blur of gray metal and black leather and red Nazi flags. Gray, blur, metal ไม่อ่าน metal นะ mental lock อย่างบ้านเราเรียก mental lock metal. Those soldiers would have run him down. Paul knew they would have crushed him under speeding wheels and left him for dead, like a worm cut into by a plow. Plow. Worm นอน worm ไม่วอร์มนะ worm. Left. Crushed. Wheels. Where were those soldiers going? ไปไหนกันเนี่ย The question stabbed him in the gut. He knew that somebody was about to get arrested or shot. Okay. gut ก็คือท้องนะคะช่วงท้องคำว่า gut stab him in the gut ในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าโดนแทงในท้องนะแต่คือพอมันมีคำถามเนี้ยว่าโซลเจอร์เขาไปไหนกันเนี่ยมันรู้สึกเจ็บที่ท้องขึ้นมาทันทีเลยเพราะเขารู้ว่าอะไรเพราะเขารู้ว่ามันจะต้องมีคนถูกจับใช่ไหมคะ get arrested แล้วก็หรือถูกยิงsomebody was about to get arrested แปลว่าถูกจับนะจ๊ะถูกยิงไลฟ์ทุกวันไหมครับพี่คูลิ่งคุณเจสไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์จ้ะแล้วก็ระหว่างวันจันทร์ถึงศุกร์นี่แล้วแต่อารมณ์โผล่มาบ้างแต่ว่ามาทุกวันเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงวีคเอนด์เด้อ Paul pulled himself out of the thick prickly bushes and stared at the cookies or what little was left of them. Pulled himself out of the thick prickly bushes and stared at the cookies or what little was left of them. กี่โมงส่วนมากมาช่วงประมาณ10โมงค่ะ10โมงนิดๆถึงประมาณ11โมงครึ่งอยู่ช่วงเช้าประมาณนี้ กด follow ไว้ก่อนได้นะแล้วถ้าสมมติว่าใครอยากดูย้อนหลังนะคะหรือฉันลืมประชาสัมพันธ์ช่องตัวเองได้ไงเนี่ยใครอยากดูย้อนหลังนะคุณเจสมีช่องสีแดงที่ฉันไปโหลดอัพไว้เข้าไปที่โปรไฟล์ TikTok หน้า TikTok ของคุณเจสเลยอะแล้วก็กดลิงก์ตามไปได้เลยนะคะมีเวลาค่อยไปดูย้อนหลังได้คุณเจสก็พยายามอัพตามเนาะขอบคุณมากเลยค่ะเมื่อวานฉันก็ลืมขายช่องนี่หว่าตายละโถเอ้ย so the box lay open a few feet away in front of a gate in the hedge box ไม่พูด box you two box no two boxes okay a box เห็นไหม X นะคะ lay open a few feet away in front of a gate in the hedge the cookies were smashed to pieces oh no Paul desperately tried to scoop up the crumbs น้องพอน่าสงสารจังเลยนางล้มใช่ไหมคุกกี้นางก็เลย smashed to pieces ก็คือมันแตกใช่ไหมคะมันไม่เป็นชิ้นแล้วนะมันแตกออกจากกันแล้วก็ desperately try to scoop up the crumbs ก็คืออีพวกเศษนี่แหละที่มันแบบแตกๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ scoop up พยายามหยิบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย but it was useless ไม่เป็นประโยชน์หรอกนะ useless ไม่พูด useless เห็นไหมถ้าเธอไม่มี s เลยuseless คืออะไรวะไม่ได้นะ useless hot tears stung his eyes tears stung
his eyes. He hated those men. He wanted to chase them down, knock them off their bikes, rip away those swastika flags, and stamp them under his boots. Of course, Paul couldn't do that. All he could do was sit here in the road, crying like a baby over a pile of cookie crumbs. But Paul knew that wasn't what was truly bothering him. Crying, okay? All over, pile, crumbs, crumbs. Truly เนี่ยเห็นป่ะเสียงควบกล้ำเยอะมากเลยนะทุกคนต้องได้นะต้องเอาไปด้วยนะ truly คำนี้ออกเสียงว่า bothering นะคะ bothering bothering ก็คือกวนใจนะคำว่า bothering ก็คือสิ่งที่มันกวนใจเขาอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เศษคุกกี้หรอกแต่มันคืออะไรนะcrumbs แปลว่าเศษพวกเศษผงอะค่ะน้องบีเวลาแบบคุกกี้มันแตกอะมันจะมีพวก crumbs อยู่เห็นไหมนั่นแหละเขาเรียกว่า crumbs ขนมปังอย่างเงี้ยเวลาเรากินแล้วมันเป็นแบบผงอยู่ตรงพื้นเนี่ยเขาเรียกว่า crumbs พวกเศษอะไรที่มันแตกๆอะใช้ crumbs ได้หมดเลยนะ so it was this helpless feeling there was nothing he could do to fight back against the Nazi เมื่อกี้เขาก็เลยพูดว่ามันไม่เขาไม่ได้เสียใจร้องไห้เพราะคุกกี้มันแตกหรอกที่จริงอ่ะเขาเสียใจเพราะว่ามันเขาทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอยู่แบบนั้นไป Nothing anyone could do Papa had tried คำนี้ออกเสียงผิดบ่อยนะ tried to fight back and look what had happened to him.He joined the French army right after Germany invaded France ประเทศฝรั่งเศส French ก็คือ adjective อะไรที่เกี่ยวกับฝรั่งเศสอาหารฝรั่งเศสภาษาฝรั่งเศสคนฝรั่งเศสเห็นไหม France เป็นประเทศเลยนะประเทศฝรั่งเศส so the French army right after Germany invaded ก็คือเข้าบุกรุกนะคะ within 6 weeks the German had focus ไม่โฟกัสนะคะไม่โฟกัสนะโอเคมาละ Germans had killed tens of thousands of French soldiers คำนี้ออกเสียงว่า soldier เอาใหม่ soldiers they took nearly 2 million men prisoner including Papa France surrendered เห็นไหมลงท้ายด้วย R ไม่ออกใส่ ed ไม่ออกไม่อ่าน surrendered นะคะมีคนอ่านผิดเยอะนะอ่านออก อ่านสอนด้วยต้องระวังนะ surrendered ไม่ได้ surrendered okay now the Nazi flag flapped over the Eiffel Tower and most of Europe too เป็นยังไง flag flapped ตอนนี้ก็คือเป็นไงคะธงของพี่ธงนาซีนี่คือทั่วยุโรปไปหมดเลยใช่ไหม and Papa he was trapped in a Nazi prison อ่านว่า prison ไม่อ่าน prison นะใครอ่าน prison ตี prison camp somewhere in Germany Paul and Maman hadn't heard from him in 4 years Paul shook his head to clear his mind he couldn't just sit there crying all day clear เห็นไหม mind sit crying ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ cl อันนี้ cr clear cry all day
He was brushing off his trousers when he heard a strange sound. Kuru. Trousers คือกางเกงขายาวนะจ๊ะ trousers. He looked up and plump gray bird was staring at him from the bushes. Plump, gray, plump, gray. The bird swooped through the air and landed at Paul's feet นะคะ through air ไม่พูด air ใช่ไหม air no มี r ด้วย air It must have come from the cookies It must have come for the cookies มันต้องมากินคุกกี้นี่แหละแน่นอน B it's the tiny bit of food from a cake or biscuit thank you ค่ะมีไทยเวอร์ชันมี English เวอร์ชันนะพี่เทลลี่น่ารักมาก Go ahead Paul said นี่ go ahead จำแล้วไปใช้เอาเลยเชิญเลยตามสบายเลยได้เลยพูดได้หมดเลยนะ go ahead เอาเลยไปก่อนเลยก็ได้แล้วแต่ motioning to the crumbs someone should eat them motioning to the crumbs ก็คือแบบก็ชี้ทางให้ละมั้งเบี่ยงไปทางนั้นแล้วก็บอกว่า someone should eat them มันควรจะมีใครสักคนที่กินมันแหละเนาะ But the bird ignored the crumbs It peered up at Paul. It had very shiny eyes, gold with a dot of black in the middle. Black in the middle. Gold. ไม่พูด go no. Gold. เห็นปะเสียง n sound ได้นะต้องฝึกนะ ทุกคนเอ้าตายแล้ว11:30แล้วโอเค นี่ Kuru, it said brightly. Kuru. อันนี้ไม่ต้องแปลเนาะเสียงนก okay. It fluffed its feathers at Paul, and then it flew around in a slow circle, hovering for a moment right in front of his face. Fluffed, feathers, flewมันจะเยอะอะไรขนาดนี้คะตัว F flew around in a slow circle นะคะไม่พูด circle ไม่ใช่ circle circle คำนี้อ่านออกเสียงว่า hovering ไม่อ่าน hoover huff เสียง huff hovering ก็คือแบบอยู่ข้างบนน่ะไม่ลอยขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย for a moment right in front of his face Kuru What? Paul asked gently เห็นไหม เมื่อกี้แล้วนะ cluster มาอีกแล้วนะคำนี้นะ ASKT asked ไม่ไหวตัด K ทิ้ง asked จบ so Paul asked gently What do you want เอาอะไรอ่ะเธอต้องการอะไร Was he actually talking to a pigeon นะคะ pigeon a pigeon คือนกพิราบ Yes and the pigeon seemed to be talking to him Kuru The bird took off over the hedge into the meadow and Paul walked through the gate after it It had been a bad morning Following a friendly bird into a meadow didn't seem like such a bad idea. Such, through, friendly. ไม่พูด friendly ไม่ใช่ friendly. Friendly. Okay? Bird. มี R ไม่ bird นะคะ bird. The bird flew low, looped around Paul, and headed for a tall apple tree in the middle of the meadow. Tree looped middle ไม่อ่าน middle เห็นไหมมันไม่หนักขนาดนั้นมันเหลือแค่นิดเดียว middle middle and meadow Terry บอกว่า meadow is a small field thank you ขอบคุณมากค่ะใช่เป็นเหมือนทุ่งแบบทุ่งเล็กมันไม่ใช่ทุ่งหญ้าอะไรขนาดนั้นนะเป็นแบบทุ่งเล็กๆนิดนึงIt circled the tree as Paul walked through the tall grass to join it. Grass,
join เห็นไหมเสียงต้องมานะ then all of a sudden the bird zipped up into the leaves and Paul lost sight of it zippedเสียงสั่น zipped up into the leaves นะคะก็คือเป็นไงก็นั่นก็ออกไปตัวออกไป and Paul lost sight of it lost sight เห็นไหมดูนี่อีกอย่างหนึ่ง lost เสียงหนักใช่ไหมสุดแล้วต่อมามันเป็นเสียง s อีกถ้าเธออ่านแบบให้มันชัดทุกตัวมันจะอ่านว่า lost sightอ่านยากนะอ่านยากมากนะตัดทิ้งสิตรงกลางตัดทีทิ้งเชื่อมไปเลย lost sight of it จบฝึกเสียงฝึกอ่านหน้าสุดท้ายแล้วคุณเจต้องไปแล้ว He gazed up through the branches searching for the bird gazed up through the branches searching for the bird something wet dropped onto Paul's head wet dropped onto Paul's head he wiped it away and glanced at his hand dropped onto หมายความว่าหยดติ้งลงมาใส่หัวนะคะ wiped away หมายความว่าเช็ด wiped แปลว่าเช็ดนะ wiped away ก็คือเช็ดออก glanced at his hand glanced ก็คือมองแบบเร็วๆไปที่มือ it was streaked with blood oh no it was streaked with blood he cautiously stepped aside and looked up Paul froze at what he saw. His mouth fell open, but he was too shocked to scream. มันกลายเป็นเลือดไงที่เขาจับลงมามันเป็นเลือดนะแล้วเขาก็เลยบอก cautiously ก็คือค่อยๆแบบระวังเดินเหมือนกับ step aside ก็คือแบบเดินออกมาเดินหลบเดินไปข้างๆมองขึ้นไปข้างบนแล้วก็เป็นไงคะตัวแข็งเลยทีเนี้ย His mouth fell open ปากค้างเลย too shocked to scream กลัวไม่มันช็อกมันตะโกนไม่ออกนั่นเองนะคะวันนี้หมดแค่นี้ก่อนนะทุกคน chapter 5เดี๋ยวเรามาต่อกันเป็นยังไงพออ่านแบบนี้แล้วโอเคขึ้นเนาะฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะคะครูเจสก็จะพยายามอ่านให้ช้าแล้วก็พยายามเน้นคำให้อ่านได้ง่ายขึ้นเนาะจะได้ฟังเสียงไอ้นี่ได้ชัดขึ้นนะคะเนี่ยพอฟังไปเรื่อยๆแล้วเราจะเริ่มแบบจับได้ต่อไปนี้เธอก็จะออกเสียงคำว่าthrough ได้ละ through อย่างเงี้ยต่อไปนี้เธอก็จะออกเสียงคำว่า asked ได้ละไม่ต้อง ask ไม่ต้องแล้วเห็นไหมค่อยๆไปเดี๋ยวใครที่ติดตามกันนะคะมาไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ที่ช่องสีแดงนะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของคุณเจสได้ที่ TikTok เนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวคลิกลิงก์ตามไปแล้วก็ไปดูกันนะคะมีเวลาค่อยไปนั่งฟังได้สาระอยู่นะฉันมีสาระอยู่นะ ส่วนใครเป็นแฟนเรื่องนี้แปะไว้ก่อนเดี๋ยวมาต่อแต่ว่าตอนนี้ฉัน วูซ่ามากเอาตัวเองเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะคุณเบอร์ดี้ขอบคุณค่ะน้องบี้ขอบคุณค่ะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะจ๊ะระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอาทิตย์หน้าถ้าฉันมาแบบฉันก็จะโผล่มาแต่ว่าเดี๋ยวเราเจอกันวันที่หน้าเสาร์อาทิตย์เนาะช่วงเวลาประมาณนี้ค่ะประมาณ 10 โมงนิดได้เลยขอบคุณนะทุกคนอยากเก่งฝึกบ่อยๆนะคะเวลาเห็นฟีดของเธอมีหน้าฉันโผล่ขึ้นมาก็กดไลค์กดแชร์กดเซฟให้หน่อยก็ได้ TikTok จะได้ทำอัลกอริทึมให้มันออกไปโอเคไหมขอบคุณนะคะ Bye guys thank you นักเรียนบอกว่าทำไมครูเจสมาช้า คุณพ่อกำลังไปค่ะเจอกันค่ะ Bye